Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Haji Sodik, tapi sekarang nggak tahu kemana. Kamu kenapa, Pur? Anu. Anu apa? Gue. Gue kenapa? Apa? Itu. Itu. Sebentar. Anu gue. Itu. Ih, kamu jorok, Pur ah. Siap. Berangkat. Masya Allah, John, John. Kamu tengah ngagetin saya aja. Sorry, cuy. Ya udah, sok kamu duluan. Kamu aja duluan. Kamu aja yang duluan, John. Ih, kamu aja. Jalan. John, mundur. Mundur, Jono. Berangkat. Kopi susu satu, Pak Haji. Iya, bentar ya. Sorry Bang Flu, gue nggak narik. Iya, gue tahu. Gue cuma mau nanya. Dekat sini ada punya kos-kosan kagak? Kos-kosan. Tempat mak tuh ada tuh. Yaudah, anterin gue kesana. Udah dibilang gue nggak narik. Biar. Tadi aku lihat situ nyamperin Mbak Ratna. Ngapain? Aku nggak tahu cuy, orang aku lewat doang. Iya. Si Purnomo mau bikin baju kali. Ratna kagak bikin baju buat cowok, Pak Haji. Iya. Den, hati-hati lu, ntar keduluan. Keduluan apaan cuy? Keduluan nih, duluan ah. Iya. Assalamualaikum. Salam. Din, ngapain sih lu bengong aja, Din? Din. Iya, malah dikabur. Biasa aja kali. Gue cuma mau nanya doang. Ngagetin banget lu. Gak bisa kalau ngojek. Gua khusus perempuan. Siapa yang mau ngojek? Gue cuma mau nanya doang. Mau nanya apaan? Gue dari tadi tuh keder nyari-nyari tempat kos-kosan. Katanya sekitar sini. Gue sampai keder nyarinya. Katanya megang kos-kosan di sini si Mak. Mama Iya kagak tahu gue. Tuh, lo jangan sono, no. Galak bener. Apaan? Kagak, gue cuma mau ngasih tau doang. Tuh pohon daunnya banyak bener. Kakak bro, ngapain lah? Ih, pas bener nih. Udah anterin gua. Mau kemana? Mau nyari kos-kosan. Lalu jadi ngekos? Iya, gua udah pikir-pikir. Biar gua aja yang tinggal tengah kota. Nanti kalau weekend baru gua balik ketemu sama anak istri gua. Si Pur bilang yang punya kos-kosan di sini cuma emak. Mama Iya. Kagak bisa kakak bro. Emak kosannya khusus perempuan. Iya, gimana sih di kampung? Semuanya untuk perempuan. Tadi gua tanya Kang Ojek, katanya khusus untuk perempuan. Ini juga kos-kosan katanya khusus untuk perempuan, gimana sih? Ya emang begitu. Masa? Iya. Masa? Iya. Yaudah, lu temenin gua aja dulu, gua mau nanya-nanya. Masa lu kagak percaya sama gua? Gua dari Pitik di sini. Iya, bawel. Pokoknya lu anterin gua aja dulu. Ya, orang mau nanya. Nih. Ayo, turun. Pakai dulu helmnya, kakak bro. Pur, lo ada perlu apa sama Baratna? Nggak ada apa-apa, Bang. Lo mau bohongin gua? Enggak, Bang. Saya tadi habis nyetrika, terus Bajunya gosong. Makanya saya nanya Mbak Ratna, bisa dibenerin apa enggak? Lo kagak bohongin gua kan? Enggak, Bang. Kalau nggak percaya, tanya aja sama Mbak Ratna. Mamanya mertua lu. Kenapa lo kagak bilang? Kan gue udah bilang dari tadi. Ya berarti lo tahu dong di sini nerima kos-kosan apa kagak. Ya kan tadi gue udah bilang kakak bro. Yaudah kita balik aja deh. Udah kadung di sini masa mau balik lagi. Ya habis bagaimana? Lo tau kagak arti kata kadung? Kadung itu bahasa Indonesia, artinya telanjur, bukannya terlanjur. Iya, gue tahu. Ya udah kita tanya Maya dah. Ya. Mak, biar saya aja yang goreng, Mak. Gak usah, tanggung lu tinggal dikit lagi. Udah, lu beberes meja aja, ya. Udah, Mak. Waalaikumsalam. Ada yang bilang assalamualaikum tuh ya? Gak ada, Mak. Ada. Lah kalau ada kenapa nggak ada yang nyaut? Tuh kan? Sana lihat Ki. Udah masuk aja dah. Biasanya juga emak di dapur bikin kue. Lu sembarangan mencet masuk-masuk aja. Ini bekas rumah gua, Pik. Iya namanya bekas kan udah bukan rumah lo lagi. Udah masuk aja dah. Kebuka. Bang Ojak? Ojak mana, Tis? Tadi sih ngopi sama saya di warungnya Haji Sodik. Tapi sekarang nggak tahu kemana. Kamu kenapa, Pur? Anu, Anu apa? gue, Gue kenapa? Apa? itu. Itu. Sebentar. Anu gue, itu. Ih, kamu jorok, Pur ah. Siapa ya? Bang Ojak, Mak, sama temennya. Ojak. Temennya siapa? Gak tahu, Mak. Tinggi, gede. Pur, mendingan kamu bilang aja sama Ojak. Kalau kamu udah bikin bolong baju kesayangannya. Gue takut Ojak marah. Ah, Pur. Kata bapak saya, marah itu tandanya sayang. Bukan, Tis. Kalau Ojak marah sama gue, itu tandanya Ojak kesel sama gue. Gimana sih bapak lu? Kok kamu malah nyalahin bapak saya sih, Pur? Itu kan kata-kata kamu, bukan kata-kata bapak saya. Lagian bapak saya nggak pernah bikin bolong baju kesayangannya Ojak. Bapak saya itu perannya marah sama saya. Pas saya nanya, bapak kesel sama Entis, bapak saya bilang, enggak Entis, bapak teh sayang sama kamu. Ah, berisik. Kok sayang berisik bapak saya? Berisik bapak lu. Kok kamu nyalahin bapak saya lagi? Udah, kelar, udah. Bang Udin. Mbak Ratna mau kemana? Mau jemput Budi. Tadi. Maaf Bang Udin, ada apa? Udah siang nih, saya buru-buru. Tadi Pur kesini. Iya. Bikin baju. Bukan. Terus ngapain? Dia. Lu beneran lihat si Pur ke rumah si Ratna? Beneran. Iya. Beneran apa gosip? Beneran, Pak Haji. Iya. Kalau kagak bener, itu namanya fitnah. Astagfirullahaladzim, masa aku fitnah sih, Pak Haji? Jadi bener apa kagak bener? Bener. Iya. Update status. Dibilang fitnah lebih kejam daripada dibilang kamu gendutan cuy. Huk. Iya. Tis, bantuin gue, Tis. Bantuin apa? Benerin bajunya Ojak. Saya nggak ngerti.